lafam pou aste de trik. La, taler la ankor, il a quitté du lait, tous les jours, il va voir son bébé. Cette femme-là, elle fait du chantage, elle lui dit, ouais, to bébé malade, to bébé ceci, elle le harcèle juste pour que lui, il vienne là-bas. Elle utilise l'enfant contre lui. Donc, il faut arrêter de dire, ouais, li'nn abandonn ti baba la, li bien get ti baba la, li get tou so bann zanfan bien. Y a pas un enfant qui reste de côté. Non, mais j'en ai marre, en fait, que les gens disent que tu es pas un bon père. C'est un excellent père, ok? C'est pas parce qu'il est un peu gangster et fou que ça veut dire qu'il est pas responsable. Il est responsable. Il s'occupe de tous ses enfants. Et tous les jours, il va arrêter de croire parce que elle pleure et que, non, ça suffit. Ça suffit. On est en 2026. Non, li kas sa, hein. Be dimoun pa kone zot, to konpran? Zot pe panse kouma. Ouais, mais pas du tout. Pas du tout. Au contraire, fam la an koler parce que il a eu une bonne femme. Elle pensait pas qu'il aurait eu une bonne femme après elle. Elle pensait qu'il allait avoir une n'importe. Eh, mo pa kapav ena enn fam kot mwa. Mo ena enn fam, mo travay, mo vann dizef, mo travay artis, korek, plis mo swagn zanimo. Aster ed mo ti kas mwa, mo ed dimoun. Mo ed dimoun, dernie ler, bann dimoun la, zot pe pous mwa kot zot, ouais, be, Ziki, ale, pa kot twa la, be. Eh, mo ena kot mwa, mo ta, lem mo kot mwa la. Alors que toi qui as construit la maison pour eux, zot met twa deor. Zot pous mwa. Pli zoli sa. To konpran, be kouma mo kapav res dan enn sitiasion kouma mwa? E lor la, fam la dir mwa kouma nou gagn enn ti lager, li dir mwa koumsa, ouais, tu dois me payer pour tout le koke que tu m'as koke la. Me ki mo, avek sa, la, mo ti ena enn pit deryer mo ledo. Seki kontan, kontan, mo pe dir, ha, pe si mwa, mo kone ki'nn tous pa so mo leker, mwa. Si enn zom lor live la, zot pou kone ki mo pe dir zot. Korek? Zot pa pou dakor, zot fam, ki zot inn amenn dan zot lakaz, mem zot pa'nn marye ek li, zot ena enn zanfan ek li, apel zot fam, ki li dir zot bizin pey li, savedir si zot inn reste 10 bann ane avek fam la, nou meton, mo dir, 1 milion par lane.